up early in the morning, and when I come home, Video guys, mag-spray out sa kot. everything is covered in darkness. And the But before ana, ato sang iandam ang sprayer ug atong i-dilute ang urea. I try to make this world a little brighter. The flame was Kung mag-mix, hinahinay lang aron dili mo bara ang imuhang pump. put to rest. Now everything cause I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky. And there's no day, there's only night. Yeah. Dairy farming guys, pasture management, isa na siya sa mga trabaho sa dairy farmer. So ang atong i-spray is urea. Purely nitrogen lang ni siya. Oh, you used to tell me you love me so, but now you're saying you have to go. Just like a lightning from a clear sky. I wasn't ready to say First time na ako magamit ano yun guys. Yan, dili pa ako kabalo sa right speed para magamit na ko ang right amount sa fertilizer na dapat i-spread sa area. found a spark. I guess I'm living in the dark age. Because I sure Nakumanan ako 2 hectares, niya ako nagamit kay kuan pa 200 liters of liters per hectare. Niya umana ko, niya 9 hectares. Kaya dili nimo masakto ang application rate. Dili na to makuha ang sakto nga response sa sakot. Yang optimal fruit. Mata sa first tank, kauro ta og 600 liters sa tulo ka hektarya. So medyo kulang pa gid siya, dapat 300 per hectare. So i-try na to aning next tank. Unlike sa bird spreader, hindi sa imuhang dagan sa traktor, dili na ka kinahanglan nga imo pang spread ra siya once magdagan ang traktor. yeah, I'm feeling tipsy. I'm on the move. We're getting frisky. We're in the groove. People are smiling, and the music is on fire. The lights are turning me on. Guys, day 2 on spraying. Ang lanta mo hunong atong last time na nag-spray ta right. Hangin kayo, mao na yung downside ani application. Kinahanglan yun mo pangitaon ng perfect time. Dili hangin, may ulan. To a higher destination. Think nakuha na nato guys. Gamit na og 300 liters sa isa ka 5 kilometer per hour lang. Kinahanglan siya mag-overlap to kanang lapay sa imong spray. Katay mong giyagyan ganiya kinahanglan maigo niya para makuha na to sa saktong application. Mag-spray mi ani guys, ina-make sure na mo nga 3 to 5 days ikan sa last grazing. Ayan mo siya isprayhan. Kay kinahanglan siya nga sagbot na ilahon para kuha na to ang desired response sa bot gikan sa fertilizer. Hey, hey, something inside me feels like I'm on the move, baby. I'm moving on up. Hey, I'm moving on up to a higher destination. Hey, I'm moving on up. So that's all for this video guys. So
So if nag-enjoy mo ani nga video, let me know kung asa mo karon. Magpadayon ta og buhat nga nga video para po ma-share na akong knowledge sa inyo o ano na mo yung idea sa mga pangbuhaton sa dairy farmer, sa dairy farmer kung naana mo diri or other country nga inyong adtuan. So thank you for watching guys and I'll see you on the next one. Oh,